Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Dihamu amanami inanami kita sude nabungu dison dohot nadibagas tabe tapukama parminggota martangiang nahohom mahita. Amen. Tapuji ma Tuhatta, marede mahita sian buku ede,
nomor 24 ayat 1 ayat 2 tatap hamion. Hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh de batado anakna gabe pardengganan taringot tudo satta. Hamu aliak kadongan, molosongoni di haholongi de bata hita, ikut dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo naso hatu dosan amanami na di Banua Gijang. Maulia tema rohanami tuho, ala di leon ho anakmu na sasadai tuhami jala di palua ho hami sian gom-goman niskulis. Upangido hami tuho, sairamo ti hami di bagasan hatam. Asa margogo hami jupa masa hasusaan dohot hagugutan. Sai sesama dosa nami dohot pangalau sion nami di hatam na badiai. Sai parbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pamasuk hami tu hangoluan sogot. Asa pujion nami hodisi rodi saleleng nileleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi hok kamu mapati di debata di minggu 10 tolu dung Trinitatisun ima sian sada Petrus 5 ayat 7. Tinggakon hamuma nasana hinol sohon ni rohamuna tu ibana ai disarihod do hamu. Tinggakon hamuma nasana hinol sohon ni rohamuna tu ibana ai disarihod do hamu. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartupati. Amen.
Ratopoti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata parbogo naso hatudosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus di pangulu kami. Kami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habang sahabadiaon mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Macay jot-jot warsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahinan nami naroay. Daku haholongi hami ho siyan nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doco diri nami hubaik kami. Tibaheni, tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean, saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahaminuaing tu asinoroham na godangi, mangido siyan nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangoluhami dohot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asima roham di hami nadangolon. Amen. Tabegima baga-baga taringot tuhasesaan ni dosa. Satok kido hutadikon ho, alai papungok kumahomuse marhite-hite aka asin ni rohagodang. Tagad di parpiar ni muruku, kutabonihon bohikku satokin maradokon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asyaku ho. Ninna Jahobas di paluaho. Kasangapom madidebata nadigijang. Amen. Debata turpu epistel di minggu 10 dung Trinitatisson ima sian aka ed 2 ayat 8 sahatu ayat 10 margati soring mahita majahasa. Idi rupa suara ni hasudungan ni rohak kudoi idama nungaro ibana marikat sian aka doluk. Marhajijang di atas ni akarobean. Anak-anak idama jongjong do ibana di balik ni dorpi madulo sian jendela marlinang-linang ibana madulo sian tarali.
Dungi makuling mahasudungan ni rohaku. Hidok mamadok au. Hehe maho ale hasoloan ni rohaku. Nama uliutus jala ruar maho. Ali idama nunga saltu partaunan ngali di hari. Nunga masohot dohot ari udan. Nunga pola mulop aka bunga-bunga di ladang. Nunga jupa tiki paredeon. Nunga pola tarbege suara ni adhur titi di tanoptai. Parbue ni hau na harame nunga mamuka matoras. Jala marbunga ia hau anggur. Jala maruak na anggur. Hehe maho aleha soloan rohaku. Nama liutus jala ruar maho. Ima sahatna martua ma akan atumangihon hata ni debata jala na opeopsa. Amin. Tidak koma haporseotai songon nahina tidak poniaka dongan sahaporseaon disadok portibion rak mahita madok. Au porsea ide bata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria naga bega-bea siaton di parbadia andorang sohabuhan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua torudung ditanom na mula mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani. Isima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan di halak Kristen akan abadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. PBG Majo Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 20 Agustus 2020 sada. Ibadah Minggu HKBP Rawamangun sada. Parmingguan tatap muka dohot live streaming di Huriata HKBP Rawamangun di Patupa mulai tanggal 5 September 2020 sada pukul 10 tolu dohot pukul 16.30. Tude parmingguan idohoti maksimal 230 halak jala wajib mengikuti protokol kesehatan. Tude ruas nanaeng madohoti parmingguani nunga manjalo vaksin parjolo dohot paduahon. 2. Khusus tu Minggu 5 September 2020 sada parmingguan pukul 10
ipatibu masuk gabe pukul sia. Jala parmingguoni holan didohoti akka yana kota nama katidakon hapor seaon dohot akka natorasna. 3. Parmingguan 12 September 2021 pukul 10 holan didohoti akka ruas nama buan dana nama jalo padidion nabadia. 4. Parmingguan 10 sia September 2021 mula atama parmingguan pukul 6 pukul 10 pukul 10 tolu dohot pukul 16.30 WIB marhite tatap muka dohot live streaming jala torop mengikuti protokol kesehatan. Pemakaian gereja dohot Timotius dan Lukas. Martupol dohot pamama sumasuon naung didaftarhon ui di patupa di gereja jala nama dohoti 50 hala 25 sekian parana 25 hala sekian parboru. Gedung Timotius kapasitas 50 halak. Lukas 20 halak. Sude nama dohoti ikon didaftarhon guarna jala ikon tes swab antigen. Pertanyaan week. Hari Rabu pada September 2021 pukul 10 sia patu pauni huriat tado pertanyaan week marhite live streaming manang YouTube yan gereja. Sude ruas ni huriat pa asaman dohoti pertanyaani dijabut tabe. Maka tidak menghapor seaon. Minggu 5 September 2020 di parmingguan pukul 10 patu paon ni huriat tama maka tidak kon hapor seaon tuyana kota naung marsiajar nasa taonon. Aka persiapan lahotusi tajahama di harotas tikting manang web HKBP Rawamangun. Sermon Parhalado. Sermon Parhalado hari Selasa 31 Agustus 2021 pukul 10 sia patupa di gereja sekaligus mangapuli tu keluarga Sekua Eko Kutagalung. Sude Parhalado ni huriata asaria mandohoti sermon. Rapat Parhalado. Selasa 7 September 2021 pukul 10.07 naing ipatupa ma rapot Parhalado laho mengevaluasi program kerja toho anggaran tahun 2020 ipangido tusude Parhalado asa madohoti rapoti. Padidion nabadia. Minggu 12 September 2020 di parmingguan pukul 10 WIB patu paut tama padidion waka danak. Waka ruasta nanaing mabuan danak laho majalo padidion nabadia bui mamendaftar tu sekretariat gereja dalam mabuan surat pengantar sian situawik tohot kartu keluarga huria. Marguru tua kanatoras patupa huriat tama di hari Jumat 10 September 2020 pukul 10 WIB di gerejata. Pelayanan Satgas COVID. Laho mengurupi akar ruas tanah terinfeksi COVID-19 sia, tim Satgas COVID-19 HKBP Rawamangun rab dohot seksi kesehatan patupahon pelayanan telemedicine dohot donor plasma konvalesen. Akahapor luan tu pelayanani satuan tugas COVID-19 Kuriata membutuhkan obat-obatan pengonata surat di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Tuaka ruas nanaeng mengurupi jalan nanaeng pasahaton sumbangan na buima di pasahat pusat gas COVID-19 HKBP Rawamangun di gereja. Rab mahita mematuhi protokol kesehatan dohot ketat laho melindungi dirita keluarga jala akahala na adong maliangna. Pelayanan dewan-dewan.
Boima tajaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Bulan Diakoni Sosial. Bulan September 2020 sada ima bulan Diakoni Sosial HKBP Rawamangun. Di bulan September 2020 sada patu paoni huriat tama papungu pelian khusus tuaka pelayanan Diakoni Sosial ni huriata. Ruas natamba. Hinalo gabe ruas ni huriata keluarga Asas Rianto Timatupang SIP Ion Pandapotan Buru Sinega SAP Rab Dohot Toluhala Ianakon Nasida Rosian HKBP Resort Ujung Menteng alamat Jalan Mawar 1 Rukem Jaya RT 16 RW Sada Cakung Jakarta Timur Wik Penggilingan Tuhatama nama Sumasu Nasida gabe ruas nama ngulu di tonga-tongata tarlu mobi di joloni Tuhata tikting naeng marbagas naeng majalo pasu-pasu parbagasan ma Efran Managor Efran Manogar Simbolon ruas ni HKBP Resort Jati Asih Bekasi anak Niamata Risman Simbolon Ibu Esti Buru Naibaho Nahinan Dohot Orwana Anastasia Putri Buru Pasaribu Buri Niamata Todo Pasaribu Tubuni Nata Jojor Buru Rumah Pea Masuk-masukan hari Sabtu 11 September 2020 sada pukul setia di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama mamasu-masu nasida gabi parsari peon nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni Tuhata. Namoding. Nah di hari Senin 27 Agustus 2020 sada nungaju molomoding sahala ina ruas ni huriata Togi Yurma Ida Borumanik umur 70 tahun Sinading Niamata Sahat Mangido Tua Manurung Nahinan alamat Jalan Kayu Mas Selatan 3 Blok Sada nomor 123 Pulau Gadung Wik Kayu Putih Kafling Polri kemudian hari Rabu 25 Agustus 2021 sada nasalpu di TPU Pondok Rangon. 2. Nah di hari Selasa 24 Agustus 2020 sada nungaji molomonding sahala amani huriata demo Parulian Banjarnahor umur 45 tahun inabaluhon ni inata Prima Novita Buru Sejahaan alamat Jalan Duyung 3 nomor 20 RT 12 RW Walu Kelurahan Jati Jakarta Timur Wik Rawamangun Tolu. Tuudean hari Kamis 26 Agustus 2020 dan asalku di Ponas Pasogit Dairi Sidikalang. Tuhan memberikan kekuatan dan penghiburan kepada keluarga yang jalkan. Pelian doho aka udut ni buah-buah aja hama di harotas tikting nang pinaradi ni huriata. Di pasu-pasu di batama akabarita masa dohot pulau nakasipatu pauta bahen tangap di goarna. Tongoni ma tikting yata minggu sadarikon.
pasonang marohata martangi yang mahita. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha. Di mana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamua nami inanami nang dihita saluhut na nama dohoti parmingguan live streaming sia tonga-tonga ni huriata sia bagas joro ni huriata HKBP Rawamangun. Horasma dihita saluhutna hatani debata na mamakulingi hita di bagasan mingguta sadarion minggu pasapuluh tuluhon dung Trinitatis na martemahon diboto debatado na diroham, diboto debatado na diroham, tersurat mai di Evangelium Markus bidu pitu ayat 10 pitu ro di ayat 20 tolu. Tapa itu ma di bagasar rohata. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi disukun akasi sianna maibana siala upama odeng gabe dido matunasida asadohot dohamu hape somangarti dang dapot rohamu naso tarbahen ramun jolma bahenon ni nasa naro sian ruar tu bagasan ibana. Aiso manang bongoti tu bagasan rohana tu butuha dui laho. Dungi bolong doi muse diinganan nasoding asa gabe iasdo saluhutna si panganoni alayoddo naruar sia jolmai ido mangaramuni ibana ai sian bagasan sia rohani jolmaido ro pikiran najahat parmainanon, panakoon, pamunuon, pangalakupon, pangahution, hajahaton, pangacion, pagadubuson, panorgangon, pangicahion, gijang, dohot neang niroha. Naro sian bagasad do saluhut akka hajahatan odeng. Jala akaido na mangaramuni jolma. Ima sahatna. Dihamu manami nanami nang dihita saluhut na. Adong do suku-suku dihita. Seberapa penting kita memperhatikan keberadaan hati kita. Seberapa penting kita memperhatikan keberadaan hati kita. Ala jod do jolma di bagasan ngoluna siap hari, mangida manatap holan natarida di luar sajo. Tak peduli ibana boha roha na di bagasan. Seringkali manusia terjebak dalam hidupnya hanya berdasarkan tampak luar, bukan apa yang di dalam hatinya. Melalui idaud sia duri, sia luar, uli mai. Melalui idaud sia luar, roha mai.
Terlalu gampang manusia melabelkan sesuatu kepada orang lain, sehingga muncul menghakimi, muncul penilaian-penilaian yang salah. Hal ini terjadi atas murid-murid Tuhan Yesus. Mula kita sianaya sada rodia saplonom. Tinaro halak parise. Na macai menjaga penampilan luar. Alai perbagasan na dang binoto. Dibereng makasisian ni Tuhan Yesus mangan somar muri. Dibereng mabuhado permanganan nasida. Maralo do hape tu tradisi nio putta. Dakti koson. Itor menjudge do ibana, menghakimi do ibana. Itor di dokon nasida mardosa do jol mana songoni, marsala do jol mana songoni. Alai, yang dia dupun nasida tu dirina. Hati merupakan hal yang sangat penting bagi kehidupan manusia. Macai rikodo rohatai di bagasan ngoluta aisyar rohatai do nakok maitu pikiratta sia pikiratta ido nang pangulau ta sia tangata nang sia pata nang sia pamangata nang sia pamerengata nang sia pardopahata amanginang nang dihita saluhutna nang dibagas molo halak na somar pangaci bana murado idaun murado jahaun ahana dibagas rohana molo solomo rohana molo dibagas rohana cik rohana murado jahaun moloso marpangaci bahasa dohono songoni moloso marpangaci ibana molo tersinggung doho dia cek rohana teride do sia pardopahanna. Penting sekali suasana hati. Karena apa? Di dalam penyembahan kita juga kepada Tuhan dikatakan bahwa Allah melihat manusia bukan apa yang di luar, tapi apa yang di dalam. Tetapi manusia melihat apa yang di luar, bukan yang di dalam. Imam Molotajaha manginang disada Samuel bidu saplonom rodi ayat B2B. Mari kita lihat 1 Samuel 16 ayat 7b. Bukan yang dilihat manusia, yang dilihat Allah. Manusia hanya melihat yang di depan mata, tetapi Tuhan melihat hatimu. Melihat hati. Ido benar rikotian bohado suasana hati. Bohado rohata perbagasani. Nunga ias manangdang. Nunga tutu manangdang. Sigata turpukon di hamu amanami nanami nang dihita saluhutna na parjolo sahali adok tulu mutihan nama na arga na parjolo sahali dang si panganon nama bahen horamun alai roha na so dirajai so disirai so disodangi ido nama baikko ramun. Amanginang nang dihita saluhutna di pabuado di bagasat turpukon legalitas ni taringot usi pangano. Mari kita lihat legalitas taringot usi panganon. Hidop Tuhan Yesus tinggal do sude si panganoni. Tinggal do sude si panganoni. Meletup peadong di tongan-tongan di bagas tasonari. Dambui mangalang A, mangalang B, mangalang C, mungkin alani sahid tadi. Alai unang ma alani sahita, upamana dambui mangalang jaga libana alani tensina tibo,
darah tinggi hola notik pe di yalang ibadah jagali itornai tensina do dia dan berarti sudah keluarga dan bui mangalang disugakon mungkin di bagasan ngoluta dan bui mangalang sesuatu si panganon ala molo dialang ibana itor gatal-gatalot dagingna dang nama do sude keluarga ikut dang bui mangalang tingkat do si panganoni di Papua Tuhan Yesus marhite turpukon ai si panganon nata alangi hola parohon gugu dui dungi ampas nai bolokot do tubudi dangi mabaik kita ramu dangi mabaik kita sega, dangi mabaik kita marbada, dangi mabaik kita mardosa. Alai dia ma nama bain ramun, ima na masuk tu roha tu pikiran kita di bagasan roha doh pikiran taidi pau sor-soron molo so disodangi molo so disiraan hatani debata ido mabaik kita ramun. Karena yang penting sekali bukan apa yang kita makan, bukan apa yang kita minum. Karena apa yang kita makan dan minum hanya untuk kebutuhan fisik saja. Untuk itu mari jangan hanya memperhatikan apa yang masuk makanan, tapi perhatikanlah apa yang keluar dari mulut kita, apa yang keluar dari pikiran kita, apa yang keluar yang kita lakukan, yang kita buahkan dalam hidup kita. Itu seringkali membuat kita jatuh. Dungi napaduahon di Papua marhite turpukon dihamu amanami inanami ditadda debatado na di bagasan roham ditadda debatado na di bagasan roham. Sehebat apapun manusia sama lo dia pejolmai makukupi mabulonokon manabunihon na di bagasan rohana ditadda debatado. Kalaupun ada perumpamaan kita mengatakan sepandai-pandainya tupai melompat pasti akan jatuh, sama malo dia pe jolmai mata bunihon di sadatiki tarboto dangi alai molo debata hola tasakapi pe nunga diboto debata. Apa yang engkau rancangkan, apa yang engkau pikirkan, apa yang engkau akan lakukan dan sedang kamu lakukan, Allah tahu. Diboto di bata. Barani do hita madok tu jolo ni debata molo tabuka Pesalmen 130 sia ayat 20 tolu rodi ayat 24. Apakah kita berani saat ini mengatakan kepada Tuhan yang maha tahu, yang tertulis dalam Mazmur 139 ayat 23 sampai 24. Apa dikatakan Mazmur 139 itu? Selidikilah aku ya Allah dan kenallah hatiku. Ujilah aku. Kenallah pikiran-pikiranku. So tadoki nunga diboto de bata. Lam tadoki selidikilah aku. Justru sebaliknya asa unang diboto. Unang diboto dong aku, unang diboto natua-tuaku, unang diboto keluargaku, unang diboto halak, unang diboto debata. Tuhan tahu sehebat apapun kita menyembunyikannya. Karena itu tidak perlu
kita menyembunyikannya. Tidak perlu kita malu akan keberadaan hidup kita. Tetapi bagaimana kita mengungkapkannya, sehingga kita mampu seperti Daud mengatakan, selidikilah aku ya Allah. Karena Tuhan tahu apa yang ada di dalam hati kita. Dan kita diajari juga melalui poin 2 ini, Tuhan tahu apa yang ada di dalam hatimu, dan mari kita juga tahu apa yang ada di dalam hati keluarga kita. Karena di dalam kehidupan kita seringkali terjadi bahwa sifat karakter manusia ingin dipahami, ingin dimengerti, tetapi kurang memahami, kurang mengerti. Tuntutan utibo sian tanggung jawab. Naing masongonon nunga diulahukoi parjolo. Sering kita minta diperhatikan. Anak-anak minta diperhatikan orang tuanya. Tapi dia tidak pernah memperhatikan orang tuanya. Berapa persen dari anak-anak kita yang menyambut orang tuanya pulang kerja, yang memberikan air putih kepada orang tuanya, yang mendoakan orang tuanya. Tiga persen mah. Balik sama lorona tuan terungut-ungut doro. Papa si Anu tadi nakal, abang tadi nakal, dipukul aku. Ruduk pikiran ni natorasna, sah ijabu tabaruduk muse, aso piri-piriun. Mari kita lihat dalam hidup kita. Allah mengenal hati kita, mari kita juga saling mengenal hati sesama kita. Supaya di dalam kehidupan kita mampu menjadi keindahan di hadapan Tuhan. Supaya mampu di dalam kehidupan kita menjadi keindahan bagi keluarga, bagi kemuliaan Tuhan. Untuk itu hati itu harus kita ibaratkan dengan kebun. Ate-ate tai ikon tapatudus jo songon hauma amanginang. Wahado songon hauma. Molo hauma molo godang do si marememe marpepeng do. Molo godang do duhut-duhut parpepeng do emei atau di ladang. Sehebat apapun benih yang ditanam, jika ladang tersebut tidak diolah, tidak dibersihkan, banyak semak duri, benalu dan lainnya dijatuhkan benih itu untuk ditanam. Benih itu memang tumbuh tetapi tidak bagus. Demikian juga dengan hati kita. Marisuangdo partangyangata, marisuangdo pamujiota, marisuangdo nang sakat nauli, molo ate-ate do pikiratai, dang gandang yas. Alani marbabu mahita, alani tapayas marohata, asa ganup boni marhite hatani debata, tubuh magodang jala marparbue. Kalau hati kita bersihkan dengan kuat kuasa Roh Kudus, diurapi dengan kuat kuasa Roh Kudus, maka setiap hal sekecil apapun kita lakukan
akan menjadi kebahagiaan dalam diri kita dan menjadi kebahagiaan bagi orang lain. Tuhan tahu apa yang di hatimu. Karena itu Tuhan bersegera memberikan yang terbaik bagimu. Tapi apakah engkau sudah memberikan yang terbaik bagi orang lain? Ketiga, hati-hati bahwa hati itu gampang dipengaruhi yang di sekitarnya. Camotto, nadi bagasa rohami, muradoi dipengaruhi, nadi humaliangna. Amang inang, heado hita hilala manuhor manuk, ya. Manuhor manuk, molo manuhor manuk, asing do molo di pasar, itor di balok kodo butuhanai. Molo neng dia dihita ate-ate na do kalang na, ikon itu hor muse, habe nga tinuhor manukon. Ima molo manuhor manuk oto, alai molo manuk kapung, itor di pasisi do, molo suni pangidoi, dihalaki doi. Jadi molo manuhor manuk kita, molo adong ate-ate na, taida ma ate-ate, karas do manang lebek do, songon membran doi. Alai murado dipengaruhi ate-ate. Holan hona ae nalas sibana, gay merjugal. Holan hona batu napanas sibana, manang api, gabi merjugal. Murah dipengaruhi. Mungkin adong do natutuai jebu nalomoro hana mangalang ate-ate. Alai unang mabalga ate-ate. Ate amang, inang, na di bagasan, na ibagas tabi. Lomoro ha mangalang ate-ate. Alai unang ma gabi natutuai nabalga ate-ate. Ay, taktabu gabi natutuai nabalga ate-ate. Borat doi. Gampang dipengaruhi. Kalau kita lihat realitanya bagaimana hati ayam tadi, begitu kena panas, begitu kena air panas, kena api, langsung mengkeras dia. Hati kehidupan kita juga demikian. Hati-hati di dalam kehidupan kita, supaya hati kita itu jangan mengeras. Unang gabi marjugal. Alanyaha. Murado roham nihala di palabok. Alai murado rohani hala di paunggil. Nah di palabok. Molo ada ada situasi. Nah di bagasan nguluna. Pitor labok do ibana. Alai molo ada ada situasi nama baju rohana. Pitor marjugal do. Ada ngulu au. Karena itu perhatikan hatimu dan lingkunganmu supaya hatimu tetap lembut. Karena hati yang lembut akan memberikan sukacita dan memancarkan kehidupan. Kaidama di Amsal 4 ayat 23. Pada Raja Salomo bido 4 ayat 27. Tidak, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Amanginang. Sienido HP. Nadohot mempengaruhi humaliakta. Molo mohop do ate-ateta siga maluhutan. Nadamihian gabi marporang. Alai molo di bagasan atetai labbo manguluma. Songo nabur mai. Naparpudi dilo, milikilah hati yang bersih, maka kebaikan akan mengikuti engkau. Milikilah hati yang bersih, maka kebaikan akan
mengikuti engkau. Di bagasan Mazmur 24 ayat 4 rodi ayat 5. Mazmur 24 ayat 4 rodi ayat 5. Dohot Matius 5 ayat 8. Taida maju amanginang. Mazmur 24 ayat 4 rodi ayat 5. Orang yang bersih tangannya dan murni hatinya tidak akan menyerahkan dirinya kepada penipuan dan tidak bersumpah palsu. Molo di Matius 5 ayat 8 tidak muse berbahagialah orang yang suci hatinya karena mereka akan melihat Allah. Milikilah itu. Maka sukacita kebaikan akan mengikutinya. Molonunga di bagasan ngolutta rohanayas Roma mardabot dia mai dak tapasahat ngolutta tu pargadebuson molo tajahan akin sian ayat 20 rodi ayat 20 tolu dia mai haroaon dia mai harurangon hidup di ayat 20 tolu ai siat bagasan siar rohani jolmaido ro pikiran najahat permainanon panakoon pamunuon pangalakupon pangahution hajahaton pangicayon pagadebuson pangorngangon pangicahion hijang dohot neang niroha amanginang. Kita tidak akan membawa hidup kita kepada situasi itu kalau kita memiliki hati yang bersih. Dan Matius 5 ayat 8 tadi mengatakan, berbahagialah orang yang suci hatinya karena mereka akan melihat Allah. Ida utama di bata mulu ias rohatta. Ida utama hamulion di bata di bagasan ngolutta mulu marsitu tuhi tamajakon hatan di bata. Atau ngamang inang marhiti turpukon dijauh hita. Jangan terkecoh dengan dunia ini. Jangan jadi gampang menilai orang lain. Tetapi selidikilah hatimu, selidikilah hidupmu. Dan milikilah hati yang bersih. Karena melalui hati yang bersih akan hadir sukacita dalam hidupmu. Dan jangan hanya ingin dimengerti. Jangan hanya ingin hati kita dimengerti oleh orang lain. Tapi juga mengertilah akan hati orang lain. Maka damai sejahtera itu juga akan hadir dalam hidupmu. Di tengah-tengah pandemi COVID-19 saat ini, mari kita juga dipanggil untuk mengerti hati orang di sekitar kita dan mau bertolong-tolongan. Jika kita menolong dengan hati yang bersih, sekecil apapun pertolongan yang kita berikan dengan hati yang bersih, Tuhan memberkatinya menjadi sesuatu yang luar biasa. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita di minggu ke-13 Trinitatis. Setelah Trinitatis, Tuhan mamangaramu tihita mamasu-masu hita diaka ulaun dilehomma labok niroha aiditadda debatado nadiroham. Amin. Ali jahuba namarhabangsa di Banua Gijang nahutadahami di bagasan Kristus Yesus namangalehon labok niroha atau kupasata mima saluhut ngulu nami lehom malabok niroha ai diboto horo nasana di bagasar rohanami yang disaluhut ruas ni huriam diboto horo parngulun nasida las niroha arsak parsahiton diboto horo Tuhan
Tarlumobi hubak kami ruas ni huriamna di bagasan parsahiton. Asima roham Tuhan. Pasu-pasu ramoti mana sida. Ape homa tangamu mamasu-masu mangalian hai saron. Ima tu amanami tepesi majuntak. Riki Lumban Tobing, Masda Megawati Boru Marpaung, Dermawan Boru Simanjuntak, Nyonya Manurung Boru Manik, Freddy Simatupang, Catherine Saputri Boru Napitugulu, Patar TP Hutauruk, Raden Marpaung, Nyonya Pasaribu Boru Simanjuntak, Dermawan Simanjuntak, Beni Daniel Marpaung, Nyonya Simarmata Boru Simangucong, Nyonya Sintua Lumban Toruan Boru Tasoit, Nyonya Sintua Marbun Boru Nenggolan, Siti Bonur Sianipar, Sitor Siringoringo, Ferdinandus Tampu Bolon, Nyonya Purba Boru Situmorang, Minar Boru Tagalung, Novita Manurung, Grace Sitanggang, Sintua SP Tasoit, Nyonya Siahan Boru Sitanggang, Inang Florida Boru Manalu, Las Maria Boru Panjaitan, Naomi Boru Sianturi, Nyonya Sianturi Boru Bakara, Asnita Boru Galingging, TP Nababan, Haposan Lumban Tobing, Hilda Boru Tapubolon, Sintua W Banjarnahor, Andar Sidabalok, KM Sihombing, Inang Nyonya Simanjuntak Boru Napitukulu, Dame Herlina Boru Sinaga, Nyonya Sintua J Nenggolan Boru Silalahi, Jujung Sitorus, Nyonya TH Pasaribu, Renol Siregar, Sintua El Tamba, Nyonya Sintua El Tamba Boru Sihotang, Satria Tamba, Rafael Tamba, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Nyonya Siburian Boru Huta Barat, Ali Jahuba Perdinggan Basah, di Botohodo, di dia Nasi dan Waing, Jala Pehak di Bagasan, Parsahiton Manang Hurang Sehat, Asi roham Tuhan tatap dulu manasida, ai hodo natuk, gabe parohon hahi saron, las niroha tujulan nyarion. Pasu-pasu manasa ubat nai pangan nasida. Pasu-pasu nang keluarga napaturehon akan arikot tu nasida. Upasata mima ulau nami siapa hari. Oh ma Tuhan na mangalihon dame di hami. Rohan alabok lau mangula ulau nami dohot nahubar tulomo ni roham. Pasu-pasu nang huriam HKBP Rawa Mangunon. Saluhut parhalado pangula rab dohot ruas ni huriam. Asa marsirai rainon lahu mamuji pasangap poko ali Tuhan. Asa goarmu ma marsangap disadok huriam HKBP Rawa Mangunon. Pasu-pasu nang pamareta negara nami, ali Tuhan Jehovah, lehon bisuk, lehon roha na mga tusi di tonga-tonga ni situasi COVID-19 siyaw. Asa saluhut haputusan na sida, isodangi ho gabe pasu-pasu las ni roha. Atong saat tuhoma daging do to dinami, mga sahon guarm ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami tuarupan. Amin. Di hamu manami nanami nang dihita saluhutna marede mahita sian bukede nomor 170 sada ayat sada dodutna huhut papungu peliak kita di bagas tabe boi mata kiri manon manang transfer tu huriata. Oh
Sabasa mapiliata tuado pandebata tapauduk marohata martangi yang mahita. Ali debata manami na dibanogijang hodo haroro ani saluhut silan lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon arajaonmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banagijang say pinarbadia maguarmo. Say ro maharajamu. Say saut malomo ni roham di banatongon sangon na di banagijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami sangon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Kalua mahami sian pangak. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Disadakot Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Tidopakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di parsaur humadamena tu todim. Amin. Di hamu amanami nanami nama dohoti live streaming di tengah-tengah ni bagas tabi. Kami sadok pangula ni huriata KBP Rawamangun, Padita Situa Manang Parhalado, nang song leader pemain musik dohok multimedia madok selamat hari Minggu madihita saluhutna tetap mahita majaga hasehaton. Kebersihan, dohot jaga jarak, memakai masker, dohot mencuci tangan. Saya dilehot Tuhan mahasehatot tuhita, jala buhita toktong memuji ibana diganu hari ningolutta. Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita.